Kantahin tayo amin kabsat iti panlukat nga himno. Agtakder tayo kakabsat. Santo, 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 Diyos sa napigsa, agkanta kami nga agdaydayaw kenka. Santo, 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 silo kenayat ka, Diyos sa madayaw, awaning ganap. Santo, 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 dayawen ka, dagiti tattao asang kamaysa. Amin a Kristiyano, agparintumeng na, agrukmapen ka, awan umingga. Santo, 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 awangan ka, tati managpasul gloria piliwen na. Sikalati santo, awan pagkurangan, managabaling, asiken ayan. Santo, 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 manakabalin ka, amin a pinaswam sikat itayanan. Santo, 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 dayat na ako, Diyos sa manap, ken Espiritu. Amen. ti Saltera. O Diyos, isurom ti ari ang mga hukom nga awan idumduman na, ibingayam kadi iti hustisya nga adda ken ka. Tapno na pudno, tit panangituray na kadagiti tattaum, keturay dagiti may dadanes, mairupir da ti kalentiganda. Rumang ay kuma ti daga ket aglaplapusanan, agturay kuma ti kinalinteg iti daytoy a pagilyan. Iti panangukom ti ari kita ay nakuma, adagiti na panglaw maikanda ti justisya. Dagiti marigrigat tulungan na, ken parmeken na dagiti mangirurumen kadakwada.
Nagkararag tayo. Apo Diyos, panagyaman mi iti pagyasidig mi iti bagbagi mi. Sapay kumakit, sikalang iti amin nga panunutin mi itatanga panawen. Dawatin mi iti espiritum nga umispal iti kararuami nga mangdengeg iti sermon, iti biyag. Agyaman kami iti ayat mo nga agnanayon. Pakawanen na kami iti basbasol mi na narasarakan no saan man. Amen. Amen. Denggam mo, denggam dawat mi, ipangagmuka di, ar-araraw mi. Awis ti panagkompesar. Taidi, kabusor na tayo ti Diyos, ngem ita, pinagbalin na tayo agagayem babaen iti papatay ti anak na. Ita tagagayem na tayo ti Diyos, ad dapay nga maisalakan tayo gapu iti biyag ni Kristo. Ngem saan la aday ta, agrag-u tayo pay gapu iti inaramid ti Diyos, babaen ken ni Apo tayo, ay Hesu Kristo, ay namambalin kadak tayo agagayem ti Diyos. Aramaten tayo nga rod, daytoy akanito iti naulimek a panagkompesar. Agtugaw tayo kakabsat. Ket no siya sino man ti adakabailan na ngagparintumeng kadagiti na iranta. Nga pagparintumingan dita sangwanan ti tugtugaw yo. Ket mabalin na nga aramiden kabayatan iti panagkompisar tayo. Tadaytoy taga-tukar tayo, ket tukaran na tayo tinalinaay at tukar. Kararag tayo. Managparabor kinayat unay nga amami, anang ipaay tibugbugtong nga anak mo. At to'y kami manan na dumawdawat ti kaasim mapamakawang kadagiti adu paglablabsingan ni. Pudno, Apo, san kami may karikan ka gapo iti kinarugit mi. Isungag bababawi kami tapnon mayanurot kami ti pagayatam. Babaan, iti panangdalus mo kadagiti puspuso mi. Wen apoy daton mingaron, iti bibiyag mi ken ka. Amang namnama babaan, iti panakabalin, tinasantuan ng Espiritum, ket maaramidan mi, ti agayat kadagiti padami, akas panagayat mi ken ka. Amen. Naimbag naragsak ken naparabor abarutawen tayo amin kakabsat. Kastamat kanyak, Pastor. Naimbag nga agsapa tayo amin. Iti daytoy nga agsapa kakabsat ket
intayo nga rod pasang bayan, dahito nga baro nga tawen, nga isumanen nga impaay ni Apo kada tayo, nga napnuan itinamnama. Isu nga si kayo nga adda ditoy, itatta nga bigat. Numan pa'y adda manen na agbabadya, nga level 3 tayo manen, kat agyaman tayo, tada pala ang panawan tayo nga simbang bay. Kat kablaawan tayo met, iti tunggal maysa, nga da kada tayo, nga da ditoy, ken kastamat dagiti awan kada tayo ngem, adada kadagiti pagtainganda. Kablaawan da kayo, kakabsat, iti naragsak, ken narambak, nga aldaw, iti Domingo, kan kastamat iti baro nga tawen nga isot impay ni Apo kada tayo. Numampay awang kayo kada kami nga mangnamnama kami. Babaan iti kastoy nga teknolohiya ket agkakadwa tayo titipon tayo. Babaan itin tayo panagdaydayaw ken Apo. So nga awaten nyo tinagan iti Central United Methodist Church iti daytoy nga gimong iti Ilocano nang nangruna itinagan ni Apo tayo ng Kristo. Iti si pupuso, si rarago, ken si raraam, ngayon kami panangkablaaw kada kayo, naimbag, ken naragsak nga agsapayo, ken kasta dagiti, awan kada tayo dito il Pilipinas, ngayon adada sa bali nga nasyon, naimbag nga rabi iyo, ken naimbag nga malimyo. Amen. Ket kastamat kablaawan tayo, dagiti anak ti Dios wenno kakabsat nga si mangbay iti panagkasangay da ken aldaw iti kalaysada nga kas iti gagangay kakabsat kit kayat kulatan nga basaen yon tadyakon nga basaen ti tunggal maysa kadakwada ken kayat kulaeng nga may pakaamumot wenno kablaawan tayo iti naragsak ken narambak nga aldaw iti kalaysada into no bigat ni kabsat ni Paul ken attorney o piskal des makaraeg kita. Isu nga itinagan iti ministerial staff iti daytoy nga iglesia ti Central iti gimong iti Ilocano ken nang nangruna iti nasantuan nga nagan ni Apo tayo Kristo adtoy kami met nga mangkabkablaaw kada kayo narambag naragsak ken naparabor nga aldaw iti kalaysa ken kastamet aldaw iti panagkasangayo. Ket no kasano iti panangkablao tayo kadakwada kakabsat ket kaya tayo nga sarasaruno dagiti kidkid daw ken kastamet dagiti karkararag tayo. Nga ni Apo Dios kuma isut maadda kada kayo amang parik na maminsan pay iti kaadda na kabayatan iti panang dandalyasat tayo. Iti daytoy baro nga tawen nga isot impaay na kada tayo. Wen kakabsat kahit kulaeng met nga maamiris tayo no apay no daduma ket maladladaw tayo. Tano sisyak laeng ti masurot kakabsat deta may sang oras ket mabalin nga isuti na iranta nga talaga panagdaydayaw tayo. Ngem quarter to 10 ng rugi tayo. That's supposed to be eksaktong 9:30. Isu nga sa andak nga mababalaw at no kasano tayo nga mangrugi kasi ito yung tumet nga malpas. Domino effect ka no. Ngim numampay kasta, ti panunutin tayo kakabsat, ket imay tayo ditoy tapnon agdaydayaw. Agragsak, agrago kadagiti puspuso tayo tani Apo isot maadda kada tayo. So kayat ko nga si tayo amon ket naragsak. Agtultuloy tayo nga ron kakabsat ket pagyamanan tayo lam aminin nga banbanag. Di lang ti kayat ko. Pagyamanan tayo ken tumakder tayo nga si tatakneng babaan iti tulong ken parabor ni Apo Dios. Kadagiti amin nga aramid nga isut in pabaklay na akas iti inawat tayo at talugading
kenkwana. Tultuloy tayo. Iti panakabasa iti epistula, Efeso 3:1 hanggang 12. Ket kastoy iti kunana. Ti trabaho ni Pablo ang maipaay kadagiti hentil. Daytoy ti gapuna a siak ni Pablo, abalod ni Kristo Jesus gabu kadakay a hentil. Agkararag iti Dios. Awan duwa-duwa amada mag-ababaen iti parabor ti Dios. Inted na kanyak daytoy a trabaho ang maipaay iti pagimbagyo. Ipangarang ti Dios iti nalimed a plano na ken ipakaamuna kanyak. Insurat kon ti ababa a kasaritaan daytoy. Numabasa yu, maamuan yun to, no kasano ang maawatak ti palimed ni Kristo. Saan na ipakaamu iti daytoy a palimed iti sangkatuana. Ngem imparangarang ngem di Diyos babaen ti Espiritu kadak giti santuanan nga apostoles ken profeta na. Daytoy ti palimed, babaen iti ebanghelyo. Mairaman dagiti hentil kadagiti Hudyo nga umawat iti bendisyon ti Dios. Kamkameng da iti isu metlaeng abagi. Ket mairaman da iti ingkari ti Dios ken ni Kristo Jesus. Nagbalinak nga adipen ti ebanghelyo gapu iti na isang ngayan nga sagot ti inted kanyak ti Dios. Babaen iti panakabalin na. Siak ti kanumuan kadagiti namuno at tattao ti Dios. Ngem siak ti pinili ni ti Dios mangipakaamu kadagiti hentil iti di matukod a kinabaknang ti Kristo. Ken nangipakita dagiti amin at tattao iti panakabanag daytoy nalimed a plano ti Dios. Iti amin at tiyempo iti napalabas, inlimeng ti Diyos isut na marswa iti amin. Daytoy nalimid a plano na. Ita, babaen iti iglesia, maamuan, nagiti agtuturay, ken dagiti panangkabalin sa dilangit ti kinasirib ti Diyos, iti nadumduma a iparangarang na. Kastoy ti inaramid ti Diyos, kas manyunurot iti agnanayon nga panlimed na. At tinungpal na babaen kini Kristo Jesus nga apo tayo. Gapu iti maysa tayo kenkwana, gapu ta agtalek tayo kenkwana, saan tayo nga agbuteng, nga umasideg, as itatalged iti sangwanan ti Diyos. Agtakder tayo kakabsat. Iti panakaibasa iti Ebanghelyo na Apo tayong Jesucristo. Babaan iti panangisurat ni San Mateo. Iti may kadwa a kapitulo, manipod iti umuna nga bersikulo agenggana iti 12 kastoy iti kunkunana. Nayanak ni Jesus iti ili ti Bethlehem medyo Judea. Idi ni Herodes ti agdama nga ari. Sa nanabayag kalpasan iti panakayanak na. Ada masisiri balalaki tagadaya na panijay Jerusalem. Sa dino ti ayan ti ubing anayanak nga ari dagiti Hudyo, sinaludsod da. Nakita mi ti bituan na, ang nagparangijay daya, katimbay kami agdaydayaw kenkwana. Idi madamag daytoy ni Ari Herodes na palalo iti panakariribok na, kastamot itong galmaysa taga Jerusalem. Pinayaban na nga ro, dagiti panguluan apapadi ken mga maestro iti linteg, ket sinaludsod na kadakwada, no sa dino iti pakayanakan ti Kristo. Iti ili ti Bethlehem, medyo Judea, insungbat da. Tada ito iti insurat ti profeta. Sika Bethlehem iti daga ti Huda, saan ka maudi kadagiti ili ti Huda. Tatumaod tukan ka ti maysa pangulo, ang mangaywan iti ili nga Israel. Inayaban nga ro ni Herodes lagiti sa nga ili, ket kinasarita na ida iti nalimod.
Sinaludsod na kadakwada no kaano ang nagparang tibituan. Iti kastayong baon na ida ijay Bethlehem. Ketimbilin na kadakwada. Ingkay sapulan ang naimbagi tubing. No masapulan nyo pakaamuyo kanyak tapnon inakmat agdaydayaw kenkwana. Pimanaw da, kitidi at daday tinalan, nakita manan na idibituan na nagparang ijay daya. Idi nakita na anya naragsakda, anya naraguda. Indaldalan na ida agingga ang nagsardeng iti ngatuan ti balay ngayan ti ubing. Simrek da iti balay ket nakita da ti ubing ken ni Maria nga inana. Nagparintumeng da ang nagrukbab ken kuana, kalpasan na, inruar da dagiti sagsagot da balitok, insenso ken mira, ket indaton da ken kuana. Idi agawid da iti ili da sa balin adalan tinagnaan da ta iti tagtagainep pinakdaaran da ida ti Dios adida nagsubli ken Herodes. Dagitoy iti sasao ni Apo para kadagiti anak ni Apo. Amen. Item ti tinapay ti biag Apo, ama ipay ito'y kararwa, kas panang ted mo jay den at maybay, kadog iti tauhado unay. Amen. Make me a channel of your peace. Where there is hatred, let me bring your love. Where there is injury, your pardon, Lord. And where there's doubt, through faith in you. Make me a channel of your peace. Where there despair in life, let me bring hope. Where there is darkness, only light. And where there's sadness, ever joy. O Master, grant that I may never seek so much to be consoled as to console, to be understood as to understand, to be loved as to love with all my soul. Make me a channel
Into no, sumarasaron no, saan laeng pangulo, saan laeng iso nanto ti agsolo, iso nanto pa yan ti agsermon. Mayat, agyaman tayo ken Apo, gapo iti talogadeng nga iso timpaay ni Diyos ken kuana. Agkararag tayo. Iti ay mi, iti sangwanam o Apo. Agrukbab kami, agdaydayaw kami. Asilulukat, dagiti laplapayag mi, nang nangruna ka dagiti puspuso mi. Ken dagiti sa saom o Diyos nga isut mangigan mi, ket masalimat-matan mi kuma kadagiti kaungan mi. Tadagito isunto iti balon mi, nga mangiyawat at mangipaay ti kirad mi. Kabayatan tin kam panagdaldalyasat iti daytoy atawan. Nga isumanen o Apo nga impaay mo kada kami. Bendisyonam, wenno sikatim mangi Pangulo iti tunggal maysa nang nangruna daytoy nga adipen mo. Itinaga ni Jesus. Amen. Kakabsat kayat ko man nga ilisi basit. Iti mimbasa tayo tatay wenno nangigan tayo nga ebanghelyo. Tay kakman basit iti patagna. Iti insurat ni San Pablo kadagiti Filipos. Iti may katalo o Philippians chapter 3 verses 13 to 14. Iti kapitulo 3 versikulo 13 ken 14. Akasto iti konkona ni San Pablo. Kinapudno na kakabsa. Diya kibaga ang naragpat kun daytoy. Aramide ket di iti maysa abanag. Lipatek amin anapalabas. Ket ipakat ko ti amin a kabaalak a magunud iti adda iti masangwanan. Iti kasta, si pipingitak nga agtaray nga agturong iti pagtungpalan tapnon magunud ko iti gunguna ayaw awis ti Dios kada kayo babaan ken Hesus Kristo. Dayto iti kayat ko nga intayo man pagtutungtungan iti dayto nga agsapa. Iti sangkabasit nga oras nga isot na batbati. Tapod no launay 45 minutes nga late tayo. Well, kas kino nagtatay agrag-o tayo agragsak tayo kakabsak. Iti kayat ko nga pagtutungtungan tayo ket pinauluak iti kastoy. Agtultuloy asipapati pasangbayan ti kinabigatan asitatalet. Adda maysa nga team iti maysa nga iglesia tayo nga nag-celebrate ti 90th founding anniversary da. Ket kastoy iti team nila, moving forward in faith, proceed with trust. Deta Ingles. Ngem ka po ta nakitak na ito, ini mayat samot nga iilukanok ko na ako, ni so nga inilukanok basit. Taday ito mat iti talaga, wenno ti pudpudno, nga pagturungan, iti biyag tayo, akas mamatiken, apo tayong Hesus Kristo. Agtultuloy asipapati, pasangbayan iti kinabigatan asitatalak. Daytoy iti kayat ko nga makita tayo. Iti silulukat arwangan iti baro nga tawen 2022 kakabsa. Ket simmangbayan kada tayo. Maysa apakaimatangan iti pudno aparabor ken bendisyon ti Dios amaragpat tayo manen iti kastoy a panawen
apudpudno anapnuan tayo itirag-o kenamnama. Kaputasan tayo amay sublin iti panawen, isung agtultuloy tayo tapno nga rod. Itin tayo panagtultuloy nga daan ti sipapate, tapnon dumapaw tayo iti tawen, nga daytoy nga tawen isot impaay ni Apo kada tayo as itatalag. Kastoy iti langa wenno kaingingas ti intay panangrambak kakabsat. Iti baro nga tawen. Ti pudpudno at tawen nga impaay ni Apo Dios nga isumanen ti intayo daldalya sa atin. Numampay. Iti napalabas nga tawtawan, wenno it daytoy nga tawen nga napalabas, ket napnuan tayo iti kapadasan. Nako, giyaman tayo. Tadadagiti panglakayen, amoyo ti Lucano nga panglakayen, hanlaeng nga bakit, pangbakitin, madimot. Panglakayen, ti kayat na nga sa uwan, dagiti nataingan nga inikan ni Apo iti gundaway nga agbiag da iti atidog, adda kada tayo. Ket sumagmamanulaeng dagiti nataingan wenno panlakayen ngam umay kadagiti iglesia iti daytoy nga panawen nang nangruna iti napalabas nga tawen. Pulos nga awam makitam nga nataingan ken ubeng. Isu nga iti napalabas nga tawen anapnuan kakabsat iti kapadasan. Susuot, rigrigat, bisin, anyapay dagiti daduma, adam amin. Ngem gapo iti parabor ni Apo ket nalasatan tayo amin. Isu nga iti daytoy nga baro nga tawen ket intayo rambakan. Isu nga maysa nga nang surat iti kastoy, iti kinunana ti Ingles, ngem kalpasan ti Ingles ket mabaling kontomot nga Ilocano. Akastoy ti kunana. Learn from yesterday, live for today, hope for tomorrow. Adal no anya dagiti napalabas. Agbiag ka ita. Nga napnuan tinamnama iti masangbayan. Kalpasan iti adu ataw tawen ang naglabas kakabsat nga kaskino nakitay adu nga parparikot, didigra, susuot, sakit tenakem, day tapay ti maysa. Panagpapauyo. Day taglao na iti kayat dagiti daddo mga manggigan. Wenno saan dagayam nga kayat ang manggigan. Dagiti agpapauyo nga kankanayon, hanlaeng nga masurot ti kayat da. Dagito iti kaduan na kakabsat. Ken kadagiti ni kapadpadada. Dagitoy abanbanag iti kapanasan tayo. Amin dagito kat pinagbaligi tayo ni Apo tayo. Tapnun intay rambakan. Tinaising-singayan nga aldaw iti daytoy nga Domingo nga iso iti umuna nga Domingo iti 20 ket 2 nga tawen. Ngay madanapin pintas gayam kakabsat nga galaden tayo, bayat iti panangitultuloy tayo, dagiti aramid, nga isut impabaklay kada tayo ni Apo Dios. Akas kinunan ni San Pablo, iti intayo, binasa itay. Iti Ingles, nagpintas, tikon ko natin Ingles eh. This one thing I do, forgetting those things which are behind, I press toward the mark
for the prize of the high calling of God in Jesus Christ. For Paul, it was a thrilling experience, a challenge to resolute endeavor. Kapanapanabik na karanasan, hamon sa atin na punong-puno ng pagsisikap. At the English nan, at dapat Tagalog nan. Di yung pa'y maawatan? At natalo nga ba, naglaing kakabsat? Nga kayat ko nga maibingay kada kayo winupuntos. Ito muna, kung at English for us then, the new challenge of this new year should be a time of concentrating. This one thing I do. Yan ang sabi ni Pablo. Dayta ti bagbagan ni Pablo. Adda kada tayo kakabsat, gapu iti baro akaret baro nga tawan, masapol nga maikan pategna, iti panawen, iti panangipakat tayo, iti amin akabailan tayo. This one thing I do. Ipakat tayo, amin akabailan tayo. Daytoy, iti karit kada tayo, iti daytoy abarong atawan. Uray sagpaminsan man laeng kada tawan tayo laeng kakabsat, sino kada kayo ti adda New Year's resolution niya. Kitain tayo, ken maikan pategna, when no maipakat tayo ti kasayaatan na panggap iti biyag. Anya dagitoy nga panggap iti biyag tayo. Agbiag tayo nga natal na, agbiag tayo nga si ulamak, agbiag tayo nga wanti pagkurangan na, agbiag tayo nga si pupudno ken apo. Daytoy kakabsat iti panggap iti biyag, isu nga ini kanakamanan ni Apo Dios. Iti baro nga tawan, baro agundaway, tapnon maipakat tayo iti kasayaatan. Noon niya dahito nga kasayaatan, iti panggap, iti biyag, akas miyembro, when no coming, iti bagi ni Kristo. Amuyo, iti may sa akameng ti bagi kakabsat, saan na kaya ta madadal, when no madangran, iti may sa kadagiti kamkaming akakaduana. Diyak lang amo kada kayo na napadasan nyo nga pukpukin nga iranran tayo. Martilwin nyo nga pudpudno nga iran tayo dahil tani kukuyo yung ramay nyo no kayat nyo. Diyak lang amo. At dakadi may isang agameng iti daytoy nga bagi tayo nga dangdangran na, iti kadwa ng kamgaming tanukastoy iti inaramid na masaktan iti entero nga bagi. No degat iti entero nga kamkaming ti bagbagi kakabsat kit agsisinakit. Saan ka no nga agpipin na sakit? Tita, masapol nga mendingan tayo kakabsat. Ngem gapo ta iti may sa akamang kat ipatpatig na iti daddu mga kamkaming apadana. Agsisinakit da. Mapadayawan amin ida. Kastoy ti langa tayo akas kamkamang iti iglesia ni Apo tayo. Isungarod nga ipakat tayo amin nakabailan tayo kakabsat nga aramidan iti kasayaatan no anya iti impaay ni Apo Dios nga talugading kada tayo no man pay dagito nga talugading kat agduduma taawan tagpaparehas agduduma tayo amin kakabsat. This one thing I do. A time for concentrating. May kadua. The new challenge or the new year should be a time of forgetting.
Forgetting those things, sabi ni Pablo, which are behind. Iti baro nga karet, kan baro nga tawan, ket isu iti panawan, iti pananglipat. Iti maysa nga kapaneknekan, iti maysa nga tao, nga isu, ket adda kenkwana iti apo. Ken imawat, iti nawadwad a parabor, ken apo Dios. Ket no kasano alipaten na dagiti banbanag asaanen anasayaat. Dagiti banag nga saan anasayaat. Dagiti banag nga nalpasen na saanen a makabadang kadatayo iti intayo panagrangay. Saan nga bagbagan ni San Pablo kakabsat nga lipaten tayo amin dagiti napalabas taammo namet nga adu dagiti banag nga napipintas a mabalin tayo nga awiten itugot iti agdama tapnon addapay nga maparang ay tayo dagitoy nga napipintas sa banbanag. Iti napintas a banag iti naglabas ket mabalin tayo nga awiten tapnon addan tupay nga parang ayen wenno papintasin tayo iti agdama wenno masangwanan. Iti laing kayat nga sa uwan ni San Pablo kakabsat no apay nga kastoy iti kunkunana taadupay kada tayo iti saan ang makakalunglungaw kadagiti napalpalabas. Ngem amuyo kakabsat, dahito kabsat tayo nga ni Paul. Ilokanwe kon Paul kaipunpunpun laeng iti kabsat na. Nung amirisin tayo, ket saan pa'y nga nakalunglungaw, ngem kita nyo, adan isuna ditoy. Iti daytoy laeng napalabas nga Domingo na ipunpun iti kabsat na, natayanda. Ngem kitain nyo, adaman ditoyen. Taam muna dagiti banbanag nga saan nga nasaya atin ket kaduan iti 2021 nga daytoy ket napukawen wenno nailibingin naipunpunen. Ngem kastoy iti kaduan na kada tayo kakabsat. Agbibiyag tayo kadagiti napalabas ket awan iti panagrangay iti panagbiag, awan panagbalbaliwan. Isu daytoy iti kayat ko nga sa uwan daytoy iti kayat na nga sa uwan ni San Pablo. Alipaten dagiti banbanag nga napalabas. Akas kumaitata nga panawen tayo. Iti daytoy nga ili nga isut panagmaymaysan tayo. Iti pagilyan tayo nga Pilipinas. Agbibiyag tayo kadagiti napalabas. Puro napalabas, puro napalabas. Mano nga taw-tawanan iti naglabas, iso pa lang nga iso pa lang nga iso ti isyo. Agbalbaloy tayong kakabsat. Tagbiyag tayo nga sirarangay asinanama tadaytoy iti pudpudno akayata sa uwan ni Pablo tapnon rumang ay iti pagilyan tayo, rumang ay iti pagtaingan tayo, rumang ay met dagiti pamati tayo. Isu nga dagitoy nga banbanag kakabsat si tayong agkunkuna a Kristiyano agbalbaliw tayon. Lipatin tayon dagiti banbanag nga saan na makabadang itintay panagrangay. No da nakabasol keng kakabsat, pakawanemon. No da nakautang ken ka, singirimon. Tabarbaring agbayad danton. Sa baligaman dyan, basol, kapsat ka, mabalin nga pakawanin, ngam dyan utang ka, no? Kat mabalin nga singirin. Nya, agbalbaliw tayo. Tapnon rumang ay tayo.
ken iti may katallo. Iti baro akarit ken baro nga tawen isu iti panangsangu as itutured ti sumangbay a panawen anapnuan namnama. The new challenge in the new year should be a time of resolute expectancy. I press toward the mark for the prize. Dahito iti kunan ni Pablo. Si pipinget ha kunana nga agtaray nga agturong iti pagtungpalan tapnon magunod ko iti gungguna. Ado, dagiti banba nagapakasarakan iti pudpudno abaligi kakabsat. Ngem amu tayo launay, anaggapo amin dagitoy ken apo Dios anagtalek ken ka, nagtalek kanyak, ken nagtalek kada tayo amin. Gapo ken kuana, maadaan tayo iti tured, kired, rag-o ken ragsak, ken si pipinget nga agaramid anapnuan talek wen nurag-o nga isut impaay iti nasantuan nga espiritu kadagiti puspuso tayo. Tapnon iti kasta. Kadagiti amin nga kalkalikagom tayo iti panagbibiyag kakabsat. Basta't italek tayo iti intay panagtulnog as ipapati anapnuan rag-o ken ayat ken apo tayo ng Jesucristo. Nang nangruna, dagitoy abarbaro akarkarit iti panagservi ken apo tayo ng Jesucristo. Italik tayo nga rod ken kuana, nga daan namnama. Naragsak ken naparabora-baro tawen tayo amin, nga awan labas na. Ti Diyos, alwadan naka, kan kanayon, ti inaldaw. Amen. Dawatek man dati duwa nga gayem at likod nga isuda ti kabadang tayo. Umay kay ditoy, yal alisto yung matbasit na, tani. Inyal alistok ti nagsermon. Tumakder tayo amin kakabsat. Ti Apo adda kada kayo. Itagayo dagiti puspuso yo. Itagay amin ida. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Rumbeng agyaman ken agdaydayo tayo. Agyaman kami ken ka Ama, takas talauna iti panagayat mo ito'y lubong inted mo ti anak mo amang isalakan. Yapo iti amin abiyag imay nakipayang kadagami, nangan ken nangisuro kadagita tao. Nakipangan kadagiti managbasol ken nangudud na nga agpaay iken ka ti baro at tao, babaen ti danum ken espiritu. Nakita mi iti dayagna no pay kasta, nagpakumbabaga po iti panagtulnog iti pagayatam. Si ayat nga imawat ken patay iti krus. Babaen iti papatay na, winayawaan kam iti panakabalin ni patay. Babaen ti panangugur na, inden na kada kami ti biyag nga agnanayon. Tay di rabii nga panangipatag nga panangted na iti bagina nga agpaay kada tayo, nangala iti tinapay. Idi makapagyamanan inted na kadagiti adalan na ket kinunana, alaen nyo, kanen nyo.
Daytoy ti bagi kanapisi kapu kadat kayo. Iti kalpasan iti panangrabi nalan na ti kopa. Inted na kadagiti adalan na kat kinunana, uminom kayo iti daytoy da kayo amin. Daytoy ti kopa iso ti baro iti tulang, iti dara kanabukbo kamay paay kada kayo ken kadagiti ado, agpaay iti panakapakawan kadagiti basbasol. No kaninyo daytoy tinapay, ken inumin nyo daytoy a kopa, mapabaro, iti kapadasan nyo, iti kaadda ni Kristo kada kayo, iti umay na, iti maudi a panagbaligi. Agkararag tayo. Si tayo amin. Iti sangumi telamisaan mo, O Diyos, saan kaming agtalek, iti bukod miya kinalinteg, no dekat iti di mabumos ngayat mo. Umay ka magsipod taamumi at ilaing mapuspusan tapno nagbiag kami, ken masarakan mi iti mataginayon a panakapneg, iso iti panagtalek mi ken ka. Sapay ko ma, tati panaglakami iti daytoy a sakramento, makatulong iti naimbag a panakaamumi ken ka. Mangipalagep kada kami iti panagbiag nga daan iti naurnos sa panakaawat iti pudno kinataumi iti nagan ni Jesucristo. Amen. No kanenyo daytoy at tinapay ken inumin nyo daytoy ako pa. Mapabaro iti kasasaad yo iti kaadda ni Kristo kada kayo. Iti yumay na, iti maudi, a panagbaligi. Amen. Agtugaw tayo kakabsat. Itin tayo panaglakam kat mabalin tayo nga pumila, iti duwa nga pila ito sangwanan. At datoy dagiti kakabsat tayo nga duwa, nga isot mangibunong kada kayo. Ket aramaten tayo, dahito duwa nga igid, iti panagsubli tayo, iti pagtugawan tayo. Ngem mabalin nyo mo, iti mabalin agparintumeng, ket no kahit yung itultuloy tagparintumeng karkararag, kabayatan, itin tayo panaglakam, iti dahito nga sakramento. Aramaten nyo, dagiti ni pagparintumengan, nga adda ka dagiti sangwanan nyo. Umay kayo amin kakabsat.
Agtakder tayo, kakabsat. Agyaman kami ken kaapo. Gapot na nairaman kami, iti daytoy nga padaya. Nga iso inyaw awis mo kada kami nga isot, pakaimatangan iti ayat dungum, babaen ken Hesus Kristo. Taga po iti panagregregat na, ipupusay, ken kastamat iti panagungar. Adtoy kami o Apo nga silalagop am amin iti nga banbanag. Tapnon babaan ken kuana ket agbiag kami nga si tatakneng. Agbiag kami as ipupudno. Daputa maysa kami kadagiti kamkaming na nga iso o Dios impaay mo agundaway kada kami. Awatem nga ro daytoy nga kami panagyaman babay niti daytoy nga sakramentom itinagan ni Jesus. Amen. Himno ti panagyaman ken panagdisipulo. Siya sino tayo nga uhing inihayawan ni Maria, Angeles ablawan na pastores ay wananda. Cristo maharitay Angeles pagkataan na panadayaw na ken Jesus sa manubot. Apayan manumuna di na kaya na Kristiano di sa usi Kristo nga aritay Angeles magkantaan na panadayaw yektay ken Jesus sa manubot. Iti daytoy nga kanito, agyaman kami ken ka o Dios. Gaputa inlasat na kimamanen, iti daan nga tawen, ket inikan na kami ti gundaway, nga agbiag, maragpat mi, daytoy nga baro nga tawen 2020. Punula unay o Dios, nga no kasanuman, wenno ti kaaduman, ti income na padasan. At ti kapi asitatakneng nga grukba biti sangwanam. Agyaman kami, kadagiti anak mo nga pinagtalkam iti biyag. Ken kadagiti banbanag nga isu nga salsalamot matanda iti bibiyag da. Kas kumadagitoy nga pagkapullo. Dagitoy o Dios nga datdaton wenno sagsagot. Idaton mi nga rod iti sangwanam. Ket sapay ko mata bendisyonam. Tapnon maaramat mi o Apo nga agpaay iti pagrangayan iti iglesia. Nga kas iti panang bendisyon mo iti bibiyag pampamilya dagitoy nga anak mo ken kastama dagiti pagsapulan da. Wen amumila unay
nga sikati nang ipaayam amin, dagitoy tapnosan kami nga agkurang. Iso nga kastalaunay, O Dios, iti panagyaman mi ket sapay kuma, taawatem dagitoy nga banbanag. Ikarkararagan mi akan kanayon nga dan panagyaman dagiti anak mo. Nga simbang bayo apo iti panagkasangay kanaldaw iti kalaysada. It sapay kuma. Ta iti baro nga tawen nga isumanen adaldalya sa atin da. Iti paay mo kadakwada iti rag-o ken ragsak. Ken ipariknam kadakwada iti kaadam iti bibiyag da. Ken kastamat, O Dios, adu dagiti pagyamanan mi kas kuma kadagiti anak mo nga impulang mo iti karadkad da. Ta pinaimbag mo dagiti ni saksaketan iti bagbagida. Adu dagiti ni kam, O Dios, iti pagsapulan. Ken kastalaunay iti panagyaman mi tarinepet mo kami iti maysa nga ayat akas pamilya. Pamilya iti naidagaan, ken nang rona iti pamilya anay langitan. Agyaman kami. Ken kastamat no kasano ti panagyaman may sarsaron no may dagiti kidkid daw mi. Ngating kami manana panang daldalyasat, daytoy nga baro nga tawen, maadda ka nga kan kanayon kumakada kami, O Apo. San na kami kung mga baybayan. Itdem kada kam iti taraon mi iti inaldaw. Ken masalimet-metan dagiti ni sasaum kadagiti puspuso mi. Adu dagiti ni kiddaw mi kas kuma dagiti adu, O Dios. Iti kasapulan da tapno naglaeng da iti kasasaad da. Dagiti anak mo nga dan saksakiten da. Aduda, O Apo, saan mi nga may maysa ngem ammum kadagiti adda kadagiti kapanunutan mi, kadagiti puspuso mi, nga ikarkararagan mi isuda, O Apo, paimbagem kuma itinagan ni Jesus. Ken kastama dagiti kasapulan, O Dios, no nyaman dagiti kasapulan da, adtoy kami itag-ay mi iti sanguanam, tulungam kadiri iti tunggal maysa. Agyaman kami gapo, O Dios, na itapala nga panawin. Ket linak amin dagitoy nga kidkid daw mi. Dagitoy iti kararag mi. Iti nasanto nanaga ni Kristo nga isot manubot ken mangisalakan mi. Amen. Yegyut minsen sumalitok mirakasagot ori dagiti arariken ka rukma kami. Kristo nga anitay angeles kankantaan panagdayaw yekday ken Jesus sa manlupot. Iamaken anak kuma, el Espiritu liliwa, dayawen nga ipangruna, di langit ket di dagat. Amen. Kakabsat ko ken ayatek idaunay, pada tayo ngayon tayo lakamen when naawaten iti bendisyon iti Dios,
nga da sa dilangit. Iti ayat dungo ken iti panangisalsalakan nga kankanayon ni Apo tayong Jesucristo. Ken kastamet iti kaadda ti nasantuan nga Espiritu tapnon ikan nakatalna. Ipategna ka ken liwliwaen na ka. Awaten tayo ita inton bigat ken intiag na nayon nga wan inggana. Amen. Naimbag ken maparabor abarwatawen tayo amin, palakpakan natin ang Diyos.